Tæ kamwa da wan u saheb, tæ kamwa da tip hi, tæ ini toh u saheb yong ka rep ka riang. Wan u cha i kam ki waheh yong ka dong, ya u hikai i chaphang ka rep ka riang. Tæ pdiang sñiawbha ya u saheb. Tæ pdiang sñiawbha ya phi leh kam ki waheh yong ka dong. Tæ heijooh i por leh i waroh i heini man kam ki bru kiwa im ha ka rep ka riang. Tæ myntu nga ngait chibun i jinghikai wow e u saheb i heiyatoh wa ka rep ka riang. Tæ heini i por toh u saheb toh wa neitai na Khasi. Tæ ar tip u klam Pnar. Tæ nga leh ar sñiawthooh yow ap ma di klam u saheb di yong Khasi. Tæ kwah u kylli na pyrdi yong phi, em mo wa tip u ap Khasi dep yow pynkylla yow klam di yong Pnar? Nga sñiawthooh waroh. Em hi na pyrdi yong phi? Dang em hi wa tip. Tæ kat nga. Me ar sñiawthooh Khasi mo? To la nga. Man me jooh lai skur wei me mo? Oho, nga lai class o. Class ya dep me? Class 5. Tæ sñiawthooh Khasi bait me no? Full Khasi. Tæ lem tæ chakhmat ni. Tæ me kat wa klam u saheb leh, tæ khana i di yong Pnar. Leh. Kami ba ai khlaiñ. Nga long kumta. Ta. Tæ ma saheb phi na Shillong? Nga dei na Shillong. Oh, nga ruh nga leit hi se tu ka sngi cha Shillong. Tæ nga psiah itu kawei ka dukan ba nga thngan. Tæ nga la bam katu ka mau mau ka la bang ba tæ. Mau mau? Oh. Jingbam ayu tau mau mau? Mau mau tæ cha ngi ngi khot tæ u momo se. Cha phi tæ phi khot ya u mo tæ u mau no. Tæ nga ya u to su nga ong. Em phi ba, cha ngi ruh ngi khot ka ju tæ momo hi. Oh. To, biang. Tæ nyngkong nga ai nguh ya U Blei ba nga la yoh ban poi suk cha kani ka jaka, cha kani ka shnong jong phi. Bad nga ai khublei ya i Rangbah Dong, iba la kren pdiang, bad iba la pdiang sñiawbha ya nga, bad ya phi ki nongshong shnong. Nga dei u saheb agriculture. Ka jingthmu jong nga ban wan chane, namar nga kwah ban hikai phi shaphang ka rep ka riang. Tæ ong ma saheb, nyngkong nongchap e khublei ya U Blai, wa da em u chlang u. Tæ wa poi u chuni, wa em jingthmu hikai ya i ki nongrep. Tæ man u le u saheb agriculture. Nga sñiaw i thoiñ thoiñ ya ka jylla la jong. Ong ma saheb, maya ya kong thoiñ. Ap shuwa ba ngam pat dep. Pat dep re. Nga i thoiñ thoiñ ya ka jylla la jong. Ki lyer kiba dang khuid, ki lum kiba jot ngam, ki wah kiba khuid, bad ka mariang kaba pyngngad. Ong ma saheb, wa heipor wa dang ya maya wa kong thoiñ, sñiaw suk sñiaw bang bha u uñ cha kini ki thaw yong i ni bha man ka lum ka wah wa dang khuid. Ki lyer le wa dang khuid, wa dang sñiaw pyngngad. Bha. Kren sba. Nga la dep pule shabar ka jylla jong i, bad nga la dep ya kai ha kylleng ki jaka kiba don hapoh ka ri India jong i. Hynrei kaba sñiawtynnat eh ba nga kwah ban shong ha kani ka jylla la jong, namar nga kwah ban wanrah ya ka jingkylla, ya ka jingmyntoi shaphang ka rep ka riang. Ong ma saheb, sñiawsih bha ini por. Wa ym kwah de u chong u sah heini hapoh ri India yong i. Kwah u chong u sah ha Meghalaya yong i hi wa em ka kong thoiñ. Naduh ba nga dang khynnah, nga ioh i ya i mei i pa jong nga. Ki ruh ki long ki nongrep bad kiba trei shitom lyngba ka jingtrei shitom jong ki. Mynta nga long u saheb jong ka agriculture. Ong ma saheb, naduh dang khynnah u yoo wa ka bei pa u. Ma katæ ma i le yoo bei ka se, naduh dang khynnah se yoo ka bei pa. Tæ hawa yoo ham batai, da biang. To. Ong chuchu ma saheb. Man ki bei pa o ki nongrwai rep. Kitu nongrwai rep, rwai Negro ne. Katu ong cha ini nga maya pha, pha maya nga. La katæ ka jingrwai yong ki bei ki pa yong o, yoh pisa ki, pynlai skur ya o, hadooh wa stad o wa man u kam u saheb agriculture. Ha, ma toh hi wa. Nongrep le, nongrep i sa ong wa yung Pnar. Tæ mynta nga kwah ban hikai phi kumno ban thung lane ban rep ya u kubi, ya u sohsaw, u phan, u sohmynken, u riewhadem, bad ter ter. Bad lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban kylli chaphang kini ki jingthung, sñiawbha kylli. Tæ khan lada yoo phi wa man saheb u katni le, tang u dang man u nongrep salah. Tæ lada jia, chem phi kano kano ka jingeh. Kamwa da ong ma saheb, yow e jinghikai ya phi kamnu u rep ya utæ u salah, u sohsaw, u kubi, u sohmynken, sohmynken ayu ba kata? Sohmynken tu ba sat bha. Ba sat, kumno tu sat? Tu por ba bam tæ phi, ha, ha, kumne de. Samrit na. Samrit. Tip ba yo, tip ba yo. O, samrit. Tæ kitæ ki jait waroh kamnu jait u rep, to ma saheb ba batai phi, tæ lada kwah phi u kylli, u pan jinghikai, tæ hoi ba i kylli phi kattæ. Ei, me kylli u le kamnu jait u rep salah, nga kat u rep salah put na put ko nga kylli u kamnu jait le u dam ko put, u dam bam khniang. Ma saheb, uni u la kren, u ong kumnu ban rep salah, namar utu salah jong u u bam khniang palat tæ. Salah. U phan, ba bam khniang. Tæ ban lait na ka jingbam khniang jong phan, phi hap ban phah test chwa ya u khyndew. U long ba sniew ne u bha. Nangta, por ba phi rep ya u phan, phi hap ban ai eit masi, bad ai sboh bha. Bad da ai dawai khniang ruh na sudong sudong kitu ki jaka ba phi rep phan. Ong ma saheb, manda rep salah mlini, tæ khdaw tæ sait kali sait chwa, khnang u man ko wa khuid. Tæ me katu nong, da hoi rep, da hoi u psan sniang be de, da hoi psan sniang me. Tæ khnang yow kitæ ka salah yong me wa bam khniang, yow me e cha sniang yong me. Tæ wa bha, yow me dai, yow me bam cha me. Dep tæ e dawai khniang, e khdaw bha la miat. No. Man kamnu tæ sait ya khdaw. Haw ong ma saheb le kamtæ, tæ le kamtæ. Me katu da biang, da sñiawthooh me no, chong. To, me nuan kamnu. Tæ nga le em ma sa wi jingkylli yo. Tæ skai kylli man la ma saheb, heipor wa thung pathu o. Nju soh ko nga. Tæ kamnu le o, khnang yoh ko soh nga, yoh ko sboh nga. Ma saheb, utu u la ïathuh ïa ngi kumno ban rep ïa u ptho, khnang ïa u ptho u miat, u bha, u heh heh. Pathaw. Pathaw, oh, pathaw. Pathaw. Khnang ban yoh ïa u pathaw ba bang. Pathaw. Bad u ba heh. Oh. Phi hap ban tip thliew bad ai eit masi shibun bha. Nangta ai sboh bad bret ïa ki symbai jong u. Nangta phin yoh ïa u pathaw ba heh bad ba bang. Sñiaw kam ong ma saheb. Tæ tih thlu, booh ait masi chibun, dep tæ booh cheiñ ptho, dep tæ thung ka tæ ptho. Tæ manda thung me ka, sñiaw me, kam u ong ma saheb, pa thaw, ha thaw pam, pa thaw thaw pam, ha thaw pam me, thung me tæ ptho. Khnang yoh ko u miat u bha, yoh ko soh, manda soh ko le, wa ha ba kat kat me. To le kamtæ mo. Ma katæ le thaw pa ha sa thung ka, ma yung nga pu yoh hi ka. Oh, tæ me da sñiawthooh be tæ le kamtæ mo. To da biang. Tæ me. Tæ kylli man la u saheb. Kam jait u rep saru, khnang yoh ko heh, yoh u miat yoh u bha ko. Oh, tæ ma saheb, kini hi ki briew ki la ïathuh ïa ngi mynta. Ki ong kumno ban rep ïa utu u saru, khnang ba u saru u bha u miat. Se. Saru ayu ba uta? Saru. Saru ngi ju ïa thung hi cha kper cha jan ïing jong ngi hi. Utu u saru ba soh chi chi phut katu tæ u don tymmen hi ha khlieh. Oh, Riewhadem. Riewhadem, ai. Ti awe de pyrtuit de. Riewhadem tæ ba bang bha. Phi lah ban shet, phi lah ban thang, bad phi lah ban sdih. Phi kwah ya u riewhadem ba heh bad ba bang, phi hap ban tih thliew, ai masi, ai sboh, nangta pynkhuid bha ya ki khyndew, ya ki khlaw ruh, phin yoh ya u riewhadem uba heh bad uba bang. Sñiaw ong ma saheb. Ong o, tih thlu, tæ dep tæ him tæ saru. Tæ dep me u sdih, dep me u chet, dep me u thang, dep tæ song, ai masi thlu, dep tæ thung, tæ thung. Tæ manda ong me u thung li tæ nong. Khut la ki bru, la hadem li tai. Sñiaw em tæ ne ong ma saheb riewhadem nong, bru hadem. Thoh bru la hadem li tai. Tæ kitæ ki jait bru kiwa stad bha u thung saru. Chisien da thung saru la ki nong. Saru yong me da miat da bha wi wi heh. Wi bang. Tæ leh kamtæ mo. Kamtæ su leh. Man, di nu yoh nong sngi e tæ bru hadem, katæ la hap khut ka la hadem. Itæ wa yoh, yoh me i arti bisa i. Mo pan ka la i mong tæ. Itæ kamram yong me. Me da sñiaw thung, da biang, to. To, ma saheb, ai ka jingkren jong phi ba chakhmat. Tæ tang kumta hi, tæ lada phi donkam, lane phi kwah ban tip chibun chaphang ka rep ka riang, tæ wan ha ka office jong nga, nga kloi ban yarap ya phi. Tæ ya ïeit paralok, tæ ya ïeit para nongrep. Khublei chibun ya phi lang baroh. Tæ ong ma saheb, lada kwah sbi phi wa miat wa miat, tæ poi ha ka office yong o. Tæ ong u le, maya em kam. Maya hawa thung saru, maya chi kurim. Hawa thung salah, maya chi yung chi sem. Hawa thung kba, hawa rep riang, tæ kat wa em le. Ya maya bad, maya em kam. Lada mem tæ jingmaya, ya ki ya u rep phi ka. Yu nang phi ka u rep samen no. Tæ ya rep pyn chi yung chi sem hi, kham tam. Manda ya maya phi, tæ yoh kba chi chibun. Mo, khublei chibun. To. To. Khublei chibun ya u saheb yong i. Khamtam ya u ma Wanbun. Nga dang wa mut o jan tip Wanbun ka klam Khasi, hun pia stad bha. Tæ da yoh bru i dini chaphrang. Khublei chibun ya phi ma Wanbun. Tæ ong ya u saheb de. Sñiaw e khublei ya u kam i waheh yong ka dong. Sñiaw e khublei chibun ya u saheb de bha. Chibun i jingmyntoi yoh i. Wa da e jinghikai u i chaphang ka rep ka riang. Nga jan waroh da yoh i ka jingmyntoi ni sngi no. Yoh i. Waroh i yoh. Yoh bai ki. Tæ to. Me ong wan ya u saheb, lai suk, lai saiñ, cha yung cha sem yong phi. Khublei chibun. To ma saheb, u ma rangbah chnong u ong hi ya nga mynta. Honda phi la leit hi cha ïing jong phi. Sa ïaid bait ha kati ka, ha katu ka ïing jong u. Tæ sa shim ya kitu ki tpu saiñ, tpu seiñ, ba u chet, ba phin ya bam hi cha ka lynti jong phi mo. Tpu seiñ, tpu seiñ ayu tai ba? Tu tpu seiñ, tæ ngi hi ju ya saiñ hi chane ha katu ka kchu khyndaw se. Putharu. Putharu. Ma, lai suk.